اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya adalah iblis alaihi la'nah menyelam ia ke dalam laut 40 hari lamanya, hingga sampai ia ke dalam laut yang ketujuh. Lalu ia masuk ke dalam neraka yang bernama Hawiyah, serta menilik ia kepada segala pangkat neraka. Maka dilihatnya tempat kediaman tiap-tiap kaum bid'ah itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Diberi oleh Malik Zabaniyah akan iblis panji-panji, alamat dan 72 keping surat. Adalah tersurat pada setiap keping itu nama segala kaum ahli bid'ah. Na'udzubillah minha. Maka sekarang kunyatakan akan setengah i'tiqad kaum yang 6, kaum yang ia asal daripada 72. Adapun kaum Rafidiyah, nah, oleh betul sudah itu kan, maka iaitu 12 kaum. Setengah daripada i'tiqad mereka itu bahawa Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu adalah ia turun dari langit serta keluar daripadanya awan uluhiyah, lalu masuk kepada rupa manusia. Maka dikerjakannya lah beberapa pekerjaan yang menunjukkan atas ketuhanan. Setelah itu maka naik pula ke langit. Maka i'tiqad ini kufur, seperti i'tiqad setengah daripada kaum Nasara. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu itulah Nabi Allah. Dan Jibril membawa wahyu kepada Muhammad itu tersalah. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Kerana firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma Muhammadun illa rasul. Yakni tiada jua Muhammad itu melainkan nabi pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Imran ayat 114. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Sayyidina Ali karamallahu wajhah itu bersyarikat dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada nubuwah.
maka i'tiqad ini kufur. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa khalifah itu Sayyidina Ali. Bahawa khalifah itu Sayyidina Ali, tiada lainnya. Dan bahawa Abu Bakar dan Umar dan Utsman jadi kafir. Jadi kafir mereka. Jadi kafir mereka itu tatkala menerima jadi khalifah. Lain daripada Ali. Dan adalah mereka itu menyumpah akan Abu Bakar dan Umar dan Utsman dan akan sahabat yang lain dan akan sahabat yang lain. Dilebihkan oleh mereka itu akan segala taulan Sayyidina Ali daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa ruh apabila keluar ia daripada suatu badan, maka masuk ia kepada lembaga yang lain, maka i'tiqad itu kufur. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Sayyidina Ali karamallahu wajhah lagi akan kembali ke dunia dengan hidupnya dahulu daripada hari kiamat, serta mengambil balas ia daripada segala seterunya. Adalah tempatnya sekarang ini pada awan, maka guruh dan kilat. Maka guruh dan kilat itu suara cemetinya. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur, kerana bersalahan dengan Al-Quran dan hadis dan ijma' ahli sunnah wal jamaah. Kemudian kata musannif dan setengah mereka itu. Okey. Kita masuk kepada fasa kajian kitab kita ya, masuk kepada fasa berbincang kelompok-kelompok yang sesat. Ya. Kelompok-kelompok yang sesat. Nah, ada berapa kelompok ni? 6 kelompok. Okey, yang sesat. Sesat dengan makna bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka ya kelihatan Islam, ya secara umum ya mereka adalah umat Islam. Itu secara umum. Okey, tetapi mereka sesat. Nah, mereka ini yang pertama disebut Rafdhiyah. Kedua, apa ini? Qadariyah. Kharijiyah. Khawarij itu ya. Kharijiyah. Yang ketiga, Jabariyah. Keempat, Qadariyah. Kelima, Jahmiyah. Keenam, Murji'ah. Nah, 6 sudah kan? 1, 2, 3, 4, 5. Baik. 1, 2. Oh, silap kita di sini. Yang mau tulis balik pula ni, aduh. Tak payah. Gitu. 6 sudah kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Nah, mereka ini. Inilah kelompok-kelompok asal yang daripada mereka ini kemudian terpecah, ya, terpecah menjadi 72, kerana setiap satu terpecah kepada 12 ya. Nah, menjadikannya
72. 6 kali 12. 6 kali 12 berarti 72 kelompok. Nah, 72 ini yang sesat. Okey. Ada satu yang saja yang benar berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Ada satu saja yang benar. Nah, yang benar itu disebut dengan ahli sunnah wal jamaah. Okey. Yang benar itu disebut dengan ahli sunnah wal jamaah yang benar, ataupun disebut hak. Ya. Nah, itulah ahli sunnah wal jamaah. Nah, ahli sunnah wal jamaah ada dua golongan. Okey. Satu disebut Asy'ariyah. Dan satu disebut Maturidiyah. Okey. Jadi fakta ini biar ada di dalam kepala. Yang mau jadi guru itu, yang mau jadi ustaz itu, jangan jadi ustaz berdasarkan kepada teks saja. Tiada teks dia pun pening. Ada teks baru boleh cerita. Ustaz-ustaz yang keluar daripada pondok kita mau tiada teks pun boleh pram begitu saja. Alim, ustazah pun alim, ustaz pun alim. Ustazah Atul, alim dia. Ustazah Lina, ustazah Mimi. Mimi, jangan ustazah puncak ayam saja. Okey. Jadi Walid sudah pun translate ya sedikit sebanyak. Contoh Rafdiyah ini. Kemudian selepas perang Siffin, ini pun pada dasarnya perang Siffin ya. Selepas perang Siffin, Rafdiyah bertukar menjadi Syiah. Ini paling dominan. Kemudian Kharijiyah bertukar menjadi Khawarij. Istilah ya, bertukar istilah saja. Jabariyah kekal Jabariyah, Qadariyah kekal Qadariyah, Jahmiyah kekal Jahmiyah, Murji'ah ya, bertukar menjadi dua golongan. Sunni disebut sebagai Sunni dan Bid'ah. Ini kamu orang perlu ingat ya. Ini jarang disebut di dalam kitab-kitab ini. Murji'ah bertukar menjadi dua golongan, Sunni dan Bid'ah. Nah, yang Sunni inilah terus kemudian menjadi ahli sunnah wal jamaah. Sedangkan yang Bid'ah ini kemudian bersekongkol dengan Mu'tazilah, yang oleh sebut Mu'tazilah Kubra. Ya. Ingat itu. Okey. Nah, sekarang kita mau berbincang satu persatu. Ya, jadi di depan kita ini adalah fakta umum. Nah, kita akan melihat satu persatu. Apa yang kita mau lihat itu? Yang kita mau lihat itu 3 perkara sekurang-kurangnya. Kan? Pemikiran mereka, fahaman mereka, dan mungkin juga di sana ada tingkah laku mereka ataupun pengalaman ya. Dari sudut skala besar, nah kita sebut apa ya? Pandangan, fahaman dan pengalaman mereka. Ini 3 perkara yang kita akan lihat langsung tidak langsung. Ya. Jadi kita akan mengkaji satu persatu. Kita mengkaji satu persatu kelompok ini dan fokus kita ya. Fokus kita 3 perkara. Satu, pandangan. Yang kedua, fahaman. Dan yang ketiga, pengalaman. Nah, maksudnya jelas sudah ini. Pandangan arti apa yang mereka lontarkan. Ya. Fahaman berarti apa yang mereka faham. Dan pengalaman berarti apa yang mereka lalui. Tindakan dan sebagainya. Okey. Nah, kasih jelas itu, Mizi. Ingat ya, fakta-fakta yang mempengaruhi kajian kita. Ya, kita bukan kaji dia makan apa.
Kalau dia itu Syiah Malaysia, dia makan nasi macam kita juga apa. Gitu kan? Nah, cuma mungkin aliran dia katak boleh makan, babi boleh makan, mungkin begitu saja. Syiah pun tidak makan babi. Ya. Jadi yang kita kaji bukan makannya, yang kita kaji bukan pakainya. Kan? Yang kita kaji adalah pandangan. Ini datang dari sisi ilmu yang kita sebutkan, pemikiran. Datang dari sini ya. Nah, kita sebutkan saja, padahal tahu sudah kita. Pahaman datang dari perasaan ataupun hati. Ini boleh sebut akal, kemudian ini boleh sebut hati, ya, atau pengalaman. Nah, ini datang dari amalan. Boleh kita sebut tingkah laku. Nah, boleh tulis ini bukan apa, supaya kamu orang tidak lari, tahu tak? Fokus maklumat itu tidak lari. Sekata saja jalannya berkembang. Nah, sampai begitu Walid mengajar kamu orang, tahukah? Padahal kalau Walid mengajar di universiti, Walid tulis macam ini saja. Kau tahu, kau tidak tahu sudah. Kau tidak paham, kau tanya. Nah, Walid mengajar di universiti. Buya Ar-Razi itu, sekarang glamour dia di Indonesia. Itu pernah jadi student Walid peringkat degree, tahu tak? Ketika dia di peringkat degree. Nah, inilah yang Walid ajarkan. Faham, Jul? Kau lagi dahsyat daripada Abu Yarazi itu, tahu tak? Okey. Jadi ingat, kita di peringkat kajian kitab ya, Mizi. Ini tentang kajian kitab. Berarti nantinya ketika kau berhujah, kau mesti mengeluarkan fakta-fakta ini. Sama ada hujah itu kau berdepan dengan orang ataupun kau mengajar orang lain, kan? Nah, fakta-fakta ini sangat penting, paham tak? Nah, keluarkan macam ini, tunjuk macam ini, tulis macam ini. Contoh, kan? Jangan kau samar-samar saja, ikut teks saja. Nah, orang tidak paham. Sedangkan tugas kita adalah memahamkan orang lain. Betul? Amizi? Okey. Tengok teks kita. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, kata Abdullah bin Abbas. Abdullah adalah anak kepada Abbas. Abbas adalah bapa saudara Nabi. Ini berarti Abdullah adalah sepupunya baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan Abdullah inilah seorang khusus yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi letak tangan di kepalanya, nah Nabi berdoa, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Barakahnya doa Nabi, Abdullah bin Abbas menjadi sangat-sangat alim. Ya, sangat alim dia. Bahkan hampir-hampir tidak ada perkara yang terkait dengan ilmu, khususnya berhubungan dengan agama ini, yang tidak diketahui. Ya, bahkan diriwayatkan bahawa Abdullah bin Abbas itu setiap tutur katanya berdasarkan kepada dalil, berdasarkan kepada hujah, berdasarkan kepada ijma', berdasarkan kepada semua hal ilmu itu lengkap padanya. Ya, nah, menggambarkan kealimannya. Nah, di sana kita pun ambil pengajaran yang menggambarkan kealiman itu. Nantinya ketika kau bercakap, faktanya betul, sumbernya betul, hujahnya betul, sifat ilmunya itu betul. Nah, itulah yang menggambarkan kealiman. Ya, bukan pandai cakap. Sekarang orang bilang pandai cakap itu alim sudah. Pandai cakap burung kakak tua pun pandai cakap, kau tahu kejul. Viral seekor burung, apa namanya, putih warnanya di Indonesia itu. Boleh sembang terus macam orang saja. Walid pun fikir mula tipu, ini tipu ni, mana mungkin. Tapi dia sembang betul macam orang. Mungkin perkataan itu perkataan yang diulang-ulang, tetapi dia bercakap macam orang. Bangun, bangun, bangun. Orang bilang, diamlah kau yang diam, bodoh. Nah, dia cakap begitu. Burung kakak tua. Kan? Jadi, isu alim bukan hanya pandai bercakap. Tapi alim dengan makna mempunyai maklumat yang jelas. Fakta yang jelas. Okey? Ingat misi itu.
Okey. Katanya, kata Abdullah bin Abbas, bahwasanya adalah iblis alaihi la'nah. Iblis yang dilaknati. Nah, memang dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala kan? Allah menyebutnya di dalam Al-Quran tentang itu. Nah, katanya ini penceritaan Abdullah bin Abbas. Yang sudah barang tentu Abdullah bin Abbas mengutipnya daripada baginda Nabi SAW. Nah, apa katanya? Iblis alaihi la'nah menyelam ia ke dalam laut 40 hari. Menyelam ia ke dalam laut 40 hari. Lamanya. Hingga sampai ia ke dalam laut yang ketujuh. Nah, Walid pun tidak tahu cerita ini ya. Mau cakap macam mana laut yang ketujuh. Nah, selamnya selama 40 hari. Kau tanya Walid, mana aku tahu bah? Aku tahu laut yang paling dalam 3.000 meter. 3.000 meter sama dengan 3 kilometer dalamnya laut. Nah, jadi jalur itu ada di lautan Hindi, ada di lautan Atlantik, ada di lautan mana? Jalur. Berarti bukan semua kedalaman laut itu 3.000 meter atau 3 kilometer. Ada yang cetek saja, ada yang kurang daripada itu. Tapi kedalaman yang paling dalam pernah tercatat adalah 3.000 meter. Berarti 3 kilometer. Itu apa? Itu laut zahir. Faham tak? Itu laut zahir. Ataupun disebut dengan laut dunia. Laut nyata. Nah, itu perkataan para ulama. Nah, di sisi lain, ada lagi alam kan? Nah, kalau ada lagi alam, berarti alam itu berlaut seperti mana alam kita yang nyata. Faham, Jul? Jadi, kalau disebutkan iblis menyelam sampai 40 hari, kemudian sampai kepada laut yang ketujuh, nah itu tidak mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Zatnya Maha Agung, pencipta dan pentadbir semesta alam ini. Ya, bahwa sesungguhnya ada alam di sebalik alam kita, dan ini berarti ada kehidupan, ada lautan, ada apa seperti alam kita. Jelas ya? Nah, itu tidak pelik. Kalau berdasarkan kepada ilmu Walid, sekurang-kurangnya Walid melihat 2-3 alam sudah. Aku melihat sudah alam fairy tale. Kemarin dulu, aku lihat lagi. Ya, fairy tale itu bersayap dia, kepalanya macam orang, kaki macam orang, tangan macam orang. Aku tengok kemarin dulu. Betul lah. Macam mana Walid tengok, mana aku tahu. Aku pun tidak tahu kata. Kau tanya-tanya saja. Aku pun tidak tahu. Tiba-tiba datang, aku nampak saja dia. Ruang saja. Membuat macam mana? Gila sudah Pak Walid. Nah, jika gila pun biarlah. Aku gila dengan Allah. Kan? Tulmiji. Daripada aku gila dengan negara yang kucar-kacir dengan PM10 ini, lebih baik aku gila dengan Allah. Kan, Miji, kan? Okey. Nah, jadi jangan ada persoalan di situ. Sampai laut yang sampai 40 hari menyelam dalam laut. Nah, kau tanya, mana kita tahu mau jawab? Sampai laut ketujuh, mana kita tahu mau jawab? Kita andaikan saja ada. Kenapa? Karena Allah menyebut dia menjadikan, antaranya ya, Allah menjadikan alam semesta ini. Dan sifatnya alam itu 7 lapis. Nah, itu istilah yang paling masyhur di dalam Al-Quran. Sab'a samawatin tibaqa. Nah, itu antaranya. Allah sebut ya dalam surah Al-Mulk. Ya. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Dialah yang menjadikan sab'a samawat, 7 lapis. Sab'a samawat, 7 lapis langit yang teguh. Sab'a samawatin tibaqa. Nah, jadi ada 7 lapis langit. Ayat lain mengatakan ada 7 lapis bumi. Yang lain mengatakan berlapis-lapis. Nah, gambaran-gambaran ini menunjukkan benar bahwa Allah menjadikan setiap satunya 7 lapis. Nah, kita tidak kaji sampai ke situ betul. Aku takut mau kaji sampai ke situ. Sebelum sampai aku miring sudah. Waya-waya, tahu tak? Cukup kita ambil pengetahuan. Sungguh Allah Maha Agung.
Kan? Sungguh Allah Maha Agung, tidak ada kuasa yang besar melainkan kuasa Allah. Nah, dia berhak saja menciptakan 7 lapis ke apakah. Nah, jika kita bersetuju dengan penciptaan Allah SWT 7 lapis, maka tidak ada kepelikan bahawa laut itu pun ada 7 lapis. Kan? Tidak pelik. Faham betul? Maha hebat Tuhan kita, Allah Subhanahu wa taala. Wa ma qadarallaha haqqa qadri. Tidak ada kuasa yang lebih hebat daripadanya melainkan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Lalu ia ai iblis masuk ke dalam neraka yang bernama Hawiyah. Nah, selepas daripada seolah-olah ya, perkataan ini seolah-olah selepas daripada laut yang ketujuh itu ada neraka. Neraka artinya tempat azab, gitu kan? Neraka artinya tempat azab. Nah, rupanya neraka itu berada di selepas daripada laut yang ketujuh berdasarkan kepada fakta ini. Nah, mau cari logik tidak tahu bang. Macam boleh sebutkan tadi, ya kan? Karena ilmu kita sangat terbatas. Wa ma utitum minal ilmi illa qalilah. Tidaklah diberikan kepada kalian ilmu melainkan sedikit. Nah, Allah kasih ilmu kita sedikit saja. Itu pun sombong-sombong sudah orang, ya kan? Ya, selebih ilmunya adalah milik Allah SWT yang maha ilmu. Okey? Nah, selepas daripada 7 petala, 7 lapis laut itu ada neraka. Nah, betul kan? Ada riwayat yang masyhur itu. Selepas daripada 7 petala langit itu ada syurga. Satu sifatnya meninggi dan satu sifatnya merendah. Yang merendah itu neraka. Yang meninggi itu adalah syurga. Ya kan? Yang merendah itu dosa. Yang meninggi itu adalah pahala. Betul kan? Yang merendah itu kehinaan. Yang meninggi itu adalah kemuliaan. Nah, semua sifatnya sama saja. Okey. Jadi, katanya, lalu ia, ai iblis, masuk ke dalam neraka yang bernama Hawiyah. Neraka itu namanya Hawiyah. Adapun perkataan Hawiyah tersebut di dalam Al-Quran. Dengan mana bunyi ayatnya? Hawiyah. Surah apa ya? Hah? Surah pendek-pendek itu saja kan? Nah, mau baca tidak ingat. Itulah kelemahan kita. Mudah-mudahan Allah memberi kekuatan akal kepada kita, gitu kan? Nah, Hawiyah itu nama sebuah neraka. Okey, nanti kita ada kesempatan kita belajar 7 tingkat neraka. Nah, ada 7 nama. Okey, salah satunya adalah Hawiyah. Jadi katanya, lalu ia, ai iblis, masuk ke dalam neraka yang bernama Hawiyah, serta menilik ai melihat. Serta menilik ai melihat. Menilik ia, ai iblis, menilik ai melihat ia, ai iblis, kepada segala pangkat neraka. Dia pun perhati, tengok pangkat. Pangkat artinya tahap neraka. Ya. Pangkat maksudnya di situ adalah tahap neraka. Nah, ini berarti neraka ai tempat azab Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai tahap-tahapnya. Mungkin ada tahap ini, tahap rendah, tahap lagi tinggi, begitu kan? Nah, sampai kepada tahap yang kemuncak segala tahap mungkin, kan? Serta menilik ia kepada segala pangkat neraka. Maka dilihatnya ai iblis. Dilihatnya ai iblis melihat tempat kediaman ai tempat tinggal. Kediaman ai tinggal, tempat tinggal tiap-tiap kaum bid'ah. Nah, tempat tinggal tiap-tiap kaum bid'ah itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi iblis diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala melihat tempat tinggal kaum-kaum bid'ah di dalam neraka itu. Nah, kaum-kaum bid'ah
Apa itu kaum-kaum bid'ah? Nah, itu yang kita sebut sesat itu. Nah, itu istilahnya ya. Kaum-kaum bid'ah ai sesat. Nah, nanti nampak saja dalam kepala kita. Kaum yang sesat itu Walid tulis sudah di whiteboard. Rafdiyah, Khawarijiyah, kemudian Qadariyah, Jabariyah, Jahmiyah, Murji'ah. Nampak sudah di kepala. Ya, jelas ya? Okey. Diberi kemudian ya, kemudian diberi oleh Malik Zabaniyah kepada iblis ya. Kemudian kepada iblis diberi oleh Malik Zabaniyah. Malik Zabaniyah itu namanya malaikat yang tugasnya dalam pengajian kita adalah menjaga neraka, menjaga tempat azab. Ya kan? Yang tugasnya, kerjanya itu termasuk malaikat muqarrabin. Ada 10 malaikat muqarrabin ya. Yang kau sebutkan Lina, 10 malaikat muqarrabin. Kau sebut macam ini. Jibril tugasnya apa? Mikail tugasnya apa? Kau nyanyi-nyanyikan. Israfil tugasnya apa? Nah, kau nyanyi 4, Atul nyanyi 4, Mimi nyanyi 2. Haji Ijah pun boleh terlibat juga. Haji Ijah, kau nyanyi 3, Mimi 3. Atul mau nyanyi juga kah? Oh, tiada. Haji Ijah. Okey. Nah, walaupun itu pelajarannya budak-budak ya, pelajaran itunya kanak-kanak ya, tapi kewajipan itu tidak berubah. Kau kanak-kanak kah? Kau dewasa kah? Kau tua kah? Kau hampir mau mati kah? Kau perlu tahu itu. Betul? Nah, itu pelajarannya. Jangan sampai sekarang pun kita tidak tahu lagi, Pak. Anak murid siapa? Anak murid Ustaz Hamdan. Anak murid Ustaz Hamdan sampai sekarang tidak tahu malaikat muqarrabin. Mana itu? Nah, jadi boleh tegaskan. Ya. Nanti kita buat peperiksaan untuk orang-orang tua. Sekarang kita buat kamu orang punya peperiksaan saja. Okey, yang kedua. Terbreak di situ. Tugasnya apa hal? Padahal itu pengetahuan wajib. Ya kan? Yang tidak kita perlu tahu. Yang keempat, Mimi. Yang kelima. Satu-satu bawa kau ni. Kau rangkul semua saja. Okey, Pak. Terus Makcik Ijah. Jadi malaikat Ridwan menjaga syurga, malaikat Malik lebih disebut Malik Zabaniyah itu. Ya kan? Yang kita sebutkan tadi. Nah, itu menjaga neraka. Okey, terus. Atul sambunglah sikit lagi, Atul. Alah kau ni. Apa tugasnya tu? Berbeza kan, Raqib lain, Atid lain. Jadi yang catat apa? Raqibnya catat apa? Atidnya catat apa? Iya. Jadi sekurang-kurang ingat itu ya. Nah, jangan kita pikir ini maklumat ini keanak-anakan. Bukan soal keanak-anakan, tapi soalnya ini adalah pengetahuan wajib ya. Fahamkah? Nah, kita semua perlu ingat. Dulu Walid pernah tanya ayah, arwah ayah Walid,
Dia pun, mana boleh macam itu ayah? Walid marah dia. Betul, tidak betul. Akhirnya dia pun ingat juga. Kan? Bukan Walid marah anak sebagai sikit-sikit marah ayah kan. Tidak boleh ayah macam itu. Ayah kena ingat. Begitu kan. Bukan dia tidak ingat. Tua sudah jadi mungkin dia kelupaan begitu kan. Nah, jadi kita semua kena ingat. Jadi Walid pun kalau mau menikah lagi, kau sebut dulu malaikat 10. Nah, boleh sebut baru aku menikah. Jika dia tidak boleh sebut malaikat muqarrabin, aku tidak mau menikah. Tahu tak? Faham tak tu? Okey. Jadi katanya diberi oleh Malik Zabaniyah akan iblis panji-panji alamat. Panji-panji artinya tanda. Alamat pun tanda juga, Pak. Kan? Panji-panji, nah maknanya tanda. Kalau ditanya panji-panji itu tafsirannya apa? Panji-panji itu macam bendera sifatnya kan. Sifatnya macam bendera. Sekarang pun orang guna panji-panji juga kan. Nah, tentera kah, polis kan, dia orang terikat dengan panji-panji itu. Panji-panji ketenteraan, kan. Panji-panji polis, kan. Terikat panji-panji. Nah, itu bendera. Tapi hakikatnya panji-panji itu adalah tanda. Kemudian disebut alamat. Alamat, cakap Arab bahasalnya. Maknanya tanda juga, apa? Alamah, ya, tanda. Jadi, Malik Zabaniyah, si penjaga malaikat muqarrabin yang menjaga neraka itu memberikan, dengan izin Allah, memberikan kepada iblis panji-panji alamat, ai tanda. Tanda apa? Tanda ahli bid'ah itu. Ini ya, terusnya. Dan 72 keping surat katanya. Diberikan panji-panji dan diberikan 72 keping surat. 72 keping surat. Ini terjemahannya risalah. Risalah itu diterjemahkan dengan surat. Boleh saja risalah itu diterjemahkan dengan watikah. Nah, itu lebih berat bunyinya kan. Watikah. Watikah itu apa? Watikah itu adalah satu pernyataan. Watikah adalah satu pernyataan tentang sesuatu, disebut watikah. Macam orang menerima ijazah di universiti. Nah, ijazah itu dasarnya adalah watikah. Pernyataan bahawa fulan bin fulan telah tamat belajar dan layak diberikan ijazah apa-apa terkait bidangnya. Nah, itu dipanggil watikah. Ya. Jadi pada dasarnya watikah itu adalah pernyataan, adalah proclamation, pengisytiharan. Itu. Jadi katanya diberi oleh Malik Zabaniyah akan iblis panji-panji alamat dan 72 keping surat, ai watikah. Adalah tersurat, ai tertulis. Adalah tersurat, ai tertulis pada tiap-tiap keping. Pada tiap-tiap keping watikah itu, pada tiap-tiap keping ai watikah itu, nama segala kaum ahli bid'ah. Rupanya pada watikah itu, pada pengisytiharan itu, pada pernyataan itu, nama segala kaum ahli bid'ah. Nama segala kaum yang sesat. Nama segala kaum ahli bid'ah, yang sesat itu. Nah, apa nama segala kaum yang sesat itu? Nah, kita sebutkan sudah. 6 kaum. Kemudian kata musannif, na'udzubillah minha, mudah-mudahan Allah pelihara kita. Allah jaga kita, ya. Allah bantu kita untuk tidak termasuk di dalam 72 kaum itu. Itu maksud na'udzubillah minha. Allah, Masya Allah. Maka sekarang katanya. Ai aku. Musannif ya. Maka sekarang ai aku. Nah, aku di situ adalah musannif. Siapa musannifnya kita? Ini. Nah,
Kalau zaman Walid kenal sudah itu. Siapa musannifnya? Tidak tahu. Begini saja tahu Kak. Tangan ulur begini saja. Guru di depan, pembaris panjang itu yang pembaris 4 segi yang besar itu kan. Nah, itu zaman Walid mah. Zaman sekarang tidak boleh buat begitu, bah. Nanti kamu orang masuk dalam Facebook, viral kan. Glamour saja Walid tiba-tiba. Jadi tidak boleh buat. Nah, berapa minit sudah Mizi ambil masa? Almarhum Guru Walid, Tuan Guru Syekh Guru Walid ya. Tuan Guru Syekh Tuan Guru Haji Omar Zudi. Itu Guru Walid. Nah, dia tidak tunggu lama. Tanya saja mau jawab terus. Siapa musannif kita? Tanya pun garang dia, tahu tak? Dia bukan tanya siapa musannifnya kitab ini, dia bukan begitu. Siapa musannif kitab ini? Terkejut kita lupa sudah. Nah, ulur terus tangan, tidak ingat kan? Pop. Paham Jul? No. Mau jadi seperti sekarang. Sekarang kamu orang marah sikit pun menangis 3 hari. Tepi BO itu. Basah tayar BO. Okey. Nah, siapa musannif ini? No, kau tengok. Kasih sebut nama, kasih betul bah. Kantui sudah. Siapa Mimi? Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mizi pun sebut betul, tapi dia sebut Syekh Muhammad Al-Banjari. Begitu saja. Mana boleh begitu kan? Kurang-kurangnya yang lengkap itu. Okey. Maka sekarang aku Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari rahimahullahu ta'ala. Siapa dia? Musannif kitab yang sedang kita kaji. Begitu. Nanti nama itu kita boleh cari di mana-mana sumber yang kita boleh dapat maklumat. Google kah? Apakah? Siapa Syekh Muhammad Arsyad Banjari? Kita cari-cari. Nanti kita dapat penceritaannya. Sampai keturunannya ada di negeri Kedah ini. Kita dapat begitu. Bahkan mufti pertama ke mufti kedua kerajaan negeri Kedah. Tua. Jangan selepas perang dengan Siam, Islamnya Sultan pertama, Merung Mahawangsa, Sultan Muzaffar Shah II. Nah, mufti yang dilantiknya adalah daripada keturunan Syekh Muhammad Arsyad Banjari rahimahullahu ta'ala. Mana Walid tahu ini? Aku baca bah. Orang jangan ingat aku cap ayam ya. Aku cap gajah tahu tak? Ini. Keturunannya lah yang menjadi mufti negeri Kedah. Ya. Nah, jadi keturunannya masih ada sekarang, masih ada, Pak. Keturunannya masih ada. Siapa? Lepai itu apa nama? Keturunan itu dia bekas mufti. Nama apa? Haji Badaruddin. Itu keturunannya lah. Itu nama Muhammad Arsyad Banjari lah. Datuk Badaruddin. Ayah kepada Datuk Badaruddin itu. Itu semua keturunan itu. Jadi Ustaz Ustam yang perpam mulutnya itu keturunan Muhammad Arsyad Banjari, tahu tak? Mudah-mudahan Allah memuliakan semuanya. Amin ya rabbal alamin. Ya. Kalau berkenan boleh pergi minta lah. Ustaz Ustam jadilah suamiku. Boleh tak? Nah, kamu orang yang macam itu tidak mau minta. Yang artis-artis Korea itu kamu orang mau. Aku pun heran juga perempuan-perempuan akhir zaman. Astagfirullahaladzim. Okey. Maka sekarang kunyatakan akan setengah i'tiqad. Katanya. Kunyatakan akan setengah. Berarti dia tidak menyatakan keseluruhan. Akan setengah sebahagian. Jadi dia menyatakan, menerangkan, mensyarahkan kepada kita sebahagian daripada i'tiqad kaum yang 6. Ya. Sebahagian daripada akan setengah i'tiqad, setengah sebahagian. I'tiqad. Nah, datang perkataan i'tiqad, kita ulang sebut saja. I'tiqad artinya pegangan dalam terjemahan mudah kita ya. Artinya pegangan kaum yang 6. Kaum 6 yang mana? Yang kita tulis sudah di whiteboard ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita tulis semuanya.
dengan Rafdiyah, kemudian disebut Syiah. Kharijiyah, kemudian disebut Khawarij. Itu kan Jabariyah, Qadariyah tidak berubah istilahnya. Kemudian Jahmiyah tidak berubah istilahnya. Murji'ah berubah kepada dua. Ya, satu dipanggil Sunni. Ya, kadang disebut Murji'ah yang Sunni, dan satu dipanggil Bid'ah, kemudian disebut Murji'ah yang Bid'ah. Nah, yang Sunni itu nanti disebut marhumah, yang Bid'ah itu disebut mal'unah. Nah, semua istilah itu pernah dengar kan? Nah, kemudian dari Murji'ah Sunni itulah menjadi ahli sunnah wal jamaah. Jelas ya? Nah, jadi mana perginya yang Murji'ah yang Bid'ah? Murji'ah yang Bid'ah itu kemudian perlahan-lahan masuk kepada geng jahat. Masuk dalam kelompok jahat, yaitu kelompok yang sedang berkembang ketika itu, namanya Mu'tazilah Kubra. Okey? Nah, Kubra itu istilah bagi membezakan Mu'tazilah di peringkat awal ketika mereka dalam keadaan yang kecil, dan Mu'tazilah Kubra itu adalah istilah pada menggambarkan Mu'tazilah ketika mereka sedang besar, berkuasa dan sebagainya. Okey? Katanya i'tiqad kaum yang 6. Koma di situ ya, kaum yang 6. Kaum yang asal. Kaum yang 6 itu adalah kaum yang asal. Asal bahasa Arab ini ya, kita pun pakai juga perkataan asal. Tapi asal dengan makna punca. Ya. Kaum yang asal, kaum yang ia asal. Ia punca. Daripada yang 72. Ia punca daripada terpecahnya kepada 72. Nah, boleh gambarkan sudah di ujung sana. 6 kali 12, 72. Jadi asalnya 6 saja. Okey. Terus kita masuk sekarang. Kata musannif. Adapun kaum Rafdiyah. Jangan Rafidiyah ya. Walid sepanjang kajian penelitian Walid. Nah, tidak ada para ulama menggunakan istilah Rafidiyah. Ulama menggunakan 3 istilah terkait nama ini. Sama ada Rafdiyah ataupun Rafidah, dan lagi satu disebut Rawafid. Nah, itu saja istilahnya. Paham kah? Nah, kalau ada mungkin baru, Pak. Kalau ada istilah menyebut Rafidiyah, nah itu istilah mungkin baru. Ya, tetapi jika sampai di tahun-tahun salafus saleh masih istilahnya seperti yang disebutkan. Ya. Okey. Ya, kemudian kata musannif, adapun kaum Rafdiyah maka iaitu 12 kaum. Rafdiyah itu satu, tapi pecahnya menjadi 12. Kan? Dominasi nama barunya adalah Syiah, dan memang betul bah. Sekarang Syiah terhenti setakat Ithna Ashar. Ithna Ashar artinya 12. Ya, jadi aliran Syiah terhenti sampai ke Syiah 12. Nah, berarti yang 12 itu yang terakhir sudah pada fahaman mereka. Nah, yang 12 itu nantinya adalah Al-Mahdi Al-Muntazar. Nah, mereka klaim Imam Mahdi Al-Muntazar itu sebagai Syiah, sebagai imamnya Syiah. Dari yang ke-12. Mereka sudah sampai yang ke-11. Yang ke-11 ada sudah. Ya kan? Nah, tinggal yang ke-12 saja. Yang ke-12 itu siapa bagi Syiah? Al-Mahdi Al-Muntazar. Nah, ini berarti mereka pun menjadi penunggu-penunggu setia Al-Mahdi Al-Muntazar dalam versi-versi mereka. Ya. Nah, mereka ada versi Syiah mereka apa? Okey? Nah. Jadi siapa yang sebelahnya? Nah, sebelahnya itu teratur. Bermula daripada Ali, kemudian Hasan, kemudian Husain, kemudian Zainal Abidin, kemudian Ali Al-Musanna. Nah, terus banyak lagi sampai kepada Muhammad Al-Baqir, terus. Ya, keturunannya mereka klaim keturunannya Sayyidina Ali dengan Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, disitulah berkembangnya Imam 12 dalam Syiah. Ya. Paham? Jelas misi? Okey.
Jadi katanya, sebahagiannya, setengah dengan makna sebahagian. Daripada i'tiqad, ai pegangan mereka itu. Pegangan. Nah, Walid sebut sudah fokusnya tadi ya. Ini fokusnya. Semua ini kajian. Ini kajian kita. Kita menggunakan fokus kajian. Ya kan? Semua ini kita sebut satu saja. Pegangan. Ya. Nah. Kalau mau sebut satu persatu itu panjang cerita. Kan? Nah, jadi kita guna satu istilah saja. Kita sebut pegangan. Mewakili pandangan, fahaman, pengalaman. Mewakili pemikiran, perasaan, amalan. Mewakili akal, hati, tingkah laku. Nah, pegangan. Jelas ni? Nampak kan? Nah, siapa yang tidak jelas di situ? Kasih tahu Walid ya. Supaya Walid boleh atur maklumat ini berjalan dengan betul. Ya, sehingga kita boleh menguasai maklumat. Ya. Okey. Jadi setengah daripada i'tiqad ai pegangan mereka itu bahawa Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu. Nah, jadi sangat dominan ya. Sangat dominan Syiah dengan Sayyidina Ali. Syiah nanti Sayyidina Ali itu sangat dominan. Sampai-sampai Ali lah segalanya. Begitu bagi Syiah. Ya, Ali lah segalanya. Ali lah punca kepada kebahagiaan Syiah dunia dan akhirat. Seolahnya begitu. Dalam aliran Syiah. Okey. Kemudian di sini istilahnya bukan Syiah ya. Istilahnya di sini adalah Rafidah. Itu. Okey. Jadi apa dakwaan mereka? Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu adalah ia turun dari langit. Nah. Ini dakwaan yang kita sebut sebagai pegangan itu tadi. Mereka mendakwakan, kalau dakwaan boleh tidak suka menggunakan istilah dakwaan saja. Dakwaan itu pengalaman. Ya kan? Boleh gunakan istilah pegangan, meliputi semua sudah. Nah, mereka pegangan mereka bahawa Sayyidina Ali ia turun daripada langit. Nah, Sayyidina Ali itu bukan sebarangan. Nah, itu maksudnya. Ia turun daripada langit artinya ia bukan kelahiran manusia. Ini pegangan Syiah ya. Sayyidina Ali itu bukan kelahiran manusia. Seperti biasa. Seperti tabi'inya. Kan? Pada faham mereka. Sedangkan pada faham kita, Sayyidina Ali itu anaknya Abu Talib. Abu Talib itu bapa saudara Nabi. Ya, Abu Talib itu bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib itu adalah datuknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Jadi Sayyidina Ali itu adalah sepupunya baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu kan? Nah, ini berarti dia pun lahir bah. Sayyidina Ali ketika baginda Nabi SAW diangkat menjadi Nabi, Nabi berusia 25 tahun. Sayyidina Ali usianya 10 tahun. Pada ketika itu. Nah, pada usianya 11 tahun, dia berbai'ah dengan Nabi SAW. Atas nama Islam. Nah, dialah satu-satunya manusia. Sayyidina Ali adalah satu-satunya manusia yang menjadi Islam sebelum baligh. Karena itu disebut karramallahu wajhah. Allah memuliakan dirinya. Wajah itu dengan makna rohaniah dan jasmaniahnya. Kenapa Allah memuliakan Sayyidina Ali begitu? Istilah itu dilontarkan oleh Rasulullah SAW yang menyebut karramallahu wajah bagi Sayyidina Ali. Kenapa disebut begitu? Karena orang yang menyertai Islam, berbai'ah untuk Islam pada usia belum baligh. Kan? Nah, sedang yang lainnya itu tua bangka baru masuk Islam misalnya. Kan? Sudah hidup bertahun-tahun dengan jahiliyah begitu begini, kemudian baru menyertai Islam. Ya kan? Nah, Sayyidina Ali itu ketika dia kanak-kanak. Nah, karena itu digelarkan dengan karramallahu wajhah. Nah, itu sisi kita. Jadi kesimpulannya bahawa perbezaan antara faham pegangan Syiah dengan kita Ahli Sunnah, bahwa kita Ahli Sunnah, Sayyidina Ali itu adalah manusia biasa.
Sedang Nabi kita pun kita sebut sebagai manusia biasa, gitu kan? Kelahirannya begitu begini sebagai manusia yang biasa. Luar biasa bila diberikan oleh Allah SWT mukjizat. Nah, ketika itu. Nah, Syiah mendakwakan Ali adalah luar biasa. Mendakwakan dia turun daripada langit. Nah, ini bukan kelahiran. Turun daripada langit. Apalagi pegangannya. Serta keluar daripadanya awan uluhiyah. Awan itu majaz. Awan dengan makna tanda. Keluar daripadanya, daripada Sayyidina Ali itu tanda uluhiyah. Tanda bahawa dia adalah Tuhan. Nah, jadi mereka mendakwakan turun dari langit itu satu hal. Kemudian mendakwakan Sayyidina Ali itu ada tanda-tanda ketuhanan. Nah, di situ ada di antara Syiah yang mendakwakan Ali adalah Tuhan. Maka mereka menyembah Ali. Menyembah Sayyidina Ali. Nah, begitu. Sebab itu ada perkataan Sayyidina Ali yang masyhur. Apa perkataannya? Binasa dengan sebab aku, kata Sayyidina Ali, dua golongan. Yang terlalu memuji dan memujaku. Dan yang terlalu membenciku. Nah, dua-dua binasa. Itu perkataan Sayyidina Ali yang masyhur. Nah, yang memuja Sayyidina Ali itu adalah Rafdiyah ataupun Syiah yang kita sebutkan tadi. Yang membenci Sayyidina Ali keterlaluan itu adalah Khawarij. Nah, kedua-duanya binasa. Jelas ya? Nah, kita tengok bentuk-bentuk yang kebinasaan mereka, pegangan mereka. Apa mungkin Sayyidina Ali turun daripada langit? Apa mungkin ada padanya ketuhanan? Awan ketuhanan, tanda-tanda dia Tuhan. Mana mungkin dia Tuhan? Dia manusia biasa macam kita saja. Mustahil Allah Subhanahu wa taala bersifat makhluk, gitu kan? Itu pegangan kita. Okey. Lalu masuk kepada rupa manusia. Nah, berarti Ali itu adalah Tuhan yang masuk kepada rupa manusia. Atau Tuhan yang berupa manusia. Nah, itu pahamnya Syiah. Masya Allah, tabarakallah. Na'udzubillah min dzalik. Demikian sesat gitu ya. Jadi Ali itu adalah Tuhan yang berupa manusia, seolahnya begitu. Jadi macam Hindu kan? Pahaman itu, pegangan itu macam Hindu, itu moden. Hindu itu moden sebenarnya. Ya. Kalau kita dasarkan lebih awal daripada Hindu, nah sama saja macam Nasara, sama saja macam Majusi. Nah, berbeda dengan Yahudi ya, berbeda. Okey. Maka katanya, maka dikerjakannya lah, dilakukan, dilaksanakan. Dilakukan, dikerjakannya lah, dilakukan atau dilaksanakan beberapa pekerjaan. Pekerjaan di situ maksudnya perbuatan. Ya. Dikerjakannya lah beberapa pekerjaan, perbuatan yang menunjukkan atas ketuhanan, yang menunjukkan Sayyidina Ali itu Tuhan. Nah, ada klaim ya, ada klaim Syiah. Apa yang menunjukkan Sayyidina Ali itu Tuhan? Salah satu yang paling besar ya, dalam aliran Syiah, bahwa Sayyidina Ali meruntuhkan pintu Khaybar. Khaybar adalah sebuah tempat yang dimiliki oleh kerajaan Rom. Ya, kerajaan Rom pada suatu ketika. Khaybar ini satu tempat yang hebat. Ya. Jika tidak salah, Walid, Khaybar ini berada di Iraq sekarang. Nah, di situ ada satu pintu gerbang, ya, dipanggil gerbang Khaybar. Hebatnya gerbang Khaybar ini, tidak ada orang yang boleh meruntuhkan dia, tahu tak? Dengan besarnya, dengan kukuhnya, dengan hebatnya. Sayyidina Ali meruntuhkan seorang diri. Nah, kerana itu, ya, nanti kamu orang cari ya hujah tentang Khaybar. Nah, Syiah sangat berpegang teguh tentang Khaybar ini, termasuk beberapa hadis dan sebagainya, beberapa isu, bukan hadis, beberapa isu tentang khalifahnya Sayyidina Ali itu terkait dengan Khaybar. Jadi kita bincang. Okey.
Jadi katanya dikerjakannya beberapa pekerjaan yang menunjukkan atas ketuhanannya. Jadi pada mereka Syiah ini, Sayyidina Ali melakukan sesuatu yang tidak boleh dibuat oleh manusia pada dasarnya, manusia biasa. Hanya Tuhan saja yang boleh buat itu. Ya kan? Salah satunya adalah meruntuhkan gerbang Khaybar itu. Satu. Nah, yang lain-lain berkaitan dengan macam-macam juga, kan? Jadi kalau dibincang apa yang uniknya, apa yang peliknya Sayyidina Ali sampai begitu dakwanya Syiah. Nah, para ulama kita menjawab karamahnya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya, dalam penelitian karamahnya Sayyidina Ali itu sejak beliau masuk Islam. Bukan ketika dewasa ketika dia baru dia diberikan oleh Allah karamah. Ya, kita belajar sudah tentang karamah, ya. Orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan karamah. Kita belajar sudah itu. Ya. Dan karamah itu berbagai bentuknya, berbagai macam. Mungkin yang kita dengar berjalan di atas air lah, begitulah, beginilah, itu sebahagian sebenarnya, ya. Dan macam-macam bentuk karamah. Nah, hal yang itu seperti itu telah berlaku kepada Sayyidina Ali semenjak daripada kecilnya. Menurut pendapat ulama, setelah dia masuk Islam ketika usianya 11 tahun. Ada pendapat lain mengatakan 9 tahun saja dia masuk Islam. Nah, itu berdasarkan kepada kitab-kitab tarikh kita menyebutkan itu. Nah, Allah memberikan dia karamah. Ini berarti banyak perkara-perkara yang mencari adat, mencari akal berlaku kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Faham tak? Nah, itulah yang kelompok Syiah ini, kelompok Rafdhiyah ini klaim bahawa Sayyidina Ali memiliki power, memiliki kuasa ketuhanan. Ataupun dia sendiri mereka dakwakan sebagai Tuhan. Faham tak? Ada penceritaan itu, walaupun tidak ingat banyak, ya. Tapi salah satunya apa, ya? Ketika kemarau, Sayyidina Ali dengan karamahnya mendatangkan air daripada bumi. Nah, itu salah satu. Diriwayatkan bahawa Sayyidina Ali salat 2 rakaat. Nah, selesai salat dia berdoa, mohon kepada Allah SWT. Barakahnya itu tiba-tiba mengalir air. Air daripada tempat duduknya salat itu memancut-mancut. Nah, itu pun ada dalam riwayat. Ya kan? Dan sekira-kira penduduk-penduduk yang di suatu tempat itu dapat ambil air daripada situ, dapat sumber air. Allahu a'lam. Okey. Jadi itu yang dimaksudkan. Dikerjakannya lah, dilakukanlah beberapa pekerjaan, perbuatan, gitu kan, yang menunjukkan atas ketuhanannya dakwah Syiah, dakwah Rafdhiyah ini. Padahal itu bukan perbuatan ketuhanan, itu hanyalah karamah, ya. Itu hanyalah karamah pada sisi kita, itu hanyalah karamah. Okey. Setelah itu, selesai dia urusan ketuhanannya menurut Syiah, maka naik pula ke langit, dia pun naik ke langit. Nah, ini berarti mereka mendakwakan Sayyidina Ali tidak meninggal. Dhabit, ya. Nah, jadi apa maksud Syiah, apa maksud Rafdhiyah mengatakan Sayyidina Ali kemudiannya naik ke langit? Nah, dia tidak meninggal, dia tidak mati. Ini masyhur di kalangan mereka-mereka aliran Syiah ini, bahawa Sayyidina Ali tidak mati. Nanti akan datang dia. Sebelum kiamat dia akan kembali. Nah, ada yang sampai-sampai mendakwakan kembalinya itulah dengan nama Al-Mahdi Al-Muntazar. Berarti Al-Mahdi Al-Muntazar itu adalah Ali. Adalah Sayyidina Ali. Nah, itu dakwaan-dakwaan pelik-pelik yang muncul di kalangan Syiah ini, yang di kalangan Rafidhah ini. Jadi setelah itu maka naik ke langit dengan maksud tidak mati dia. Maka ini tahqiq ahli sunnah, ya. Maka i'tiqad pegangan ini seperti ini kufur, ya. Maka i'tiqad pegangan ini kufur. Kufur artinya boleh membatalkan iman, membatalkan Islam, membatalkan ihsan. Boleh ulang sebut saja, ya. Atau boleh menyebabkan jadi kafir.
Itu. Maka i'tiqad ini kufur. Nah, sebut sudah. Kufur dengan makna yang disebutkan tadi. Jelas itu. Ya. Seperti katanya. Seperti i'tiqad setengah daripada kaum Nasara. Nah, adapun i'tiqad ini, pegangan ini, seperti setengah daripada kaum Nasara. Seperti i'tiqadnya, seperti pegangannya kaum Nasara. Kaum Nasara, kaum Nasrani, yang nama modernnya kita sebut Kristian, gitu kan. Nah. Jadi itu boleh sebutkan tadi. Boleh saja kita mengaitkan dengan Hindu, boleh saja kita mengaitkan dengan Buddha, boleh saja kita mengaitkan dengan pahaman-pahaman yang meletakkan dewa-dewa dan sebagainya, boleh saja. Tapi itu kemudiannya, adapun agama-agama yang berfahaman begini sejak daripada awal, sejak daripada Nabi SAW, kita katakan begitu, adalah Nasara dan Majusi. Okey? Nah, Nasara kita sebut sudah. Majusi bagian daripada Majusi. Walaupun dasarnya menyembah api, tetapi mereka tetap mentahqiqkan bahawa Tuhan berada di dalam api. Api itu adalah Tuhan dan sebagainya. Okey. Kemudian kata musannif. Nah, sekurang-kurangnya kita bertemu sudah dengan satu poin bagaimana pegangan Syiah ini, ya. Satu poin. Nanti kalau kita berjumpa di tengah-tengah orang, mana tahu kita, ya, ke depan kita pun tidak tahu. Sekarang pun banyak sudah jadi Syiah. Di Kuala Lumpur, di universiti sana itu banyak jadi Syiah sudah, student. Ada website bah. Mau muta'ah, boleh link kepada website itu. Rusak habis kan. Nah, wali tidak percaya bah. Habis rusak semua anak darah ni. Balik kampung, ahli sunnah. Pergi Kuala Lumpur, jadi Syiah. Cari duit dia kan. Nah, mau dapat duit, mut'ah. Ada maharnya. Mereka menetapkan mahar mut'ahnya adalah duit. Nah, mungkin mahar mut'ahnya itu 500 kah, 1000 kah, 2000 kah. Dia tidak ada duit. Nah, mut'ah dapat duit dia. Ya kan? Apalagi fahamnya bahawa itu adalah halal. Fahaman mereka, doktrin Syiah, mut'ah itu adalah suci bersih. Lebih suci, lebih bersih daripada pernikahan biasa. Itu doktrinnya Syiah. Nah, jadi wujudnya budak-budak perempuan ini yang mereka faham, nah, duit boleh dapat, suci bersih lagi, tidak berdosa lagi, lebih dekat dengan syurga lagi. Nah, dia pun terima apa? Na'udzubillah min dzalik. Nah, itu terjadi dan memang terjadi. Ya, anda boleh pertegaskan saja. Memang sedang terjadi, sedang berada, sedang berlaku sekarang ini. Hanya dia tersembunyi di dalam taqiyah. Ya, ditutup-tutup atas nama taqiyah. Nah, jika tidak nak terbuka begitu saja. Nah, aku takut itu, Pak. Pergi Kuala Lumpur jadi Syiah. Pulang Bukit Selambau ahli sunnah. Rusak segalanya, tahukah? Nah, itu belum lagi cerita suami-suami yang Syiah. Suami-suami yang Syiah, nah, mereka memuta'ahkan isteri. Dahsyat juga, Pak. Nah, itu pun terjadi. Itu pun terjadi. Ada kes sudah. Bila ditangkap, didakwa, ditangkap. Nah, kami bukan ahli sunnah. Kami bukan orang Islam ahli sunnah. Kami Islam Syiah. Ini kami muta'ahkan isteri kami. Ini lebih mulia, ini lebih suci. Mana tu? Jadi sudah sekarang. Nah, sebab itu kalau mau berbini belah Kuala Lumpur, aku tidak percaya lagi sudah. Okey? Nah, terus. Kemudian kata musannif. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya, pegangannya. Setengah mereka itu rafdiyah. Adalah i'tiqadnya, pegangannya. Bahawa Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu itu adalah Nabi Allah. Nah, ini lagi antaranya. Dalam 12 kaum itu macam-macam fahaman. Antara fahamannya adalah Sayyidina Ali itu adalah Nabi. Adalah Nabi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ini mungkin sedikit sederhana. Yang lain yang tadi mendakwakan Sayyidina Ali itu Tuhan, kan? Nah, yang ini mendakwakan Sayyidina Ali itu adalah Nabi Allah. Nah, okey. Nah, sekarang bagaimana pula Nabi Muhammad, Sayyidina Ali dengan Nabi Allah? Jika Sayyidina Ali itu Nabi, apa fahaman Syiah terkait dengan Nabi Muhammad? Okey. Mana katanya? Nah, ini ya. Dan Jibril membawa wahyu kepada Muhammad itu tersalah. Nah, Jibril tersalah membawa wahyu. Nah, itu pegangan mereka. Itu pegangan Syiah. Nah, tentang ini betul, Pak. Pernah tertangkap ya. Ini cerita masa Walid berada di sini sudah, tapi Walid masih berulang mengajar di Ipoh. Ini cerita 90-an 2000, sebelum 2000, Pak. Ya, ada seorang ibu bertelefon Walid kasih tahu tentang anaknya. Dia dapat tangkap anaknya mengikut Syiah. Ya, mengikut Syiah. Jadi macam mana dia dapat tangkap anaknya mengikut Syiah? Nah, satu hari dia melihat ada kepelikan kepada anaknya. Jadi dia bertanya kepada anaknya. Nah, anaknya pun apabila terperangkap begitu terus mengaku bahwa dia sebenarnya bukan Islam Ahlussunnah, dia Islam Syiah katanya. Islam yang lebih bagus, Islam yang lebih relevan, Islam yang lebih real katanya. Dia cakap dengan ibunya. Nah, jadi ibunya pun terus bertanya, ya. Dalam arti kata lain, ibunya cuba menyiasat begitu, ya. Nah, ketika ibunya menyiasat, antara dakwaan si anak ini seperti mana yang kita sebutkan di sini, Pak. Yang sebenarnya Muhammad itu bukan Nabi katanya. Muhammad itu bukan Nabi. Muhammad yang dipegang oleh Islam Ahlussunnah wal Jamaah itu salah. Muhammad itu bukan Nabi. Nabi yang sebenarnya adalah Ali, Sayyidina Ali. Nah, itu dakwaan anaknya itu. Nah, jadi benar, jadi betul bahwa anaknya terpengaruh dengan Syiah sudah. Ya kan? Sampai-sampai dia mendakwakan bahwa Sayyidina Ali itu Nabi. Jadi, kalau Sayyidina Ali itu Nabi, macam mana wahyu datang daripada Allah itu dibawa oleh Jibril itu kepada Muhammad, tidak kepada Ali. Nah, di situ dia bilang bahwa Jibril salah. Jibril tersilap. Seperti mana yang kita baca di sini, Pak. Dan ini memang doktrinnya Syiah. Ya, diajar kepada penganut-penganut Syiah begini. Diajar kepada penganut-penganut Syiah di mana-mana pun bahwa Jibril tersalah membawa wahyu. Jibril itu tersilap. Jibril yang salah. Wahyu sepatutnya diberikan kepada Ali karena dialah Nabi, bukan Muhammad itu sebagai Nabi. Nah, begitu. Paham enggak? Doktrinnya Syiah. Jibril tersalah memberikan wahyu. Nah, itu. Jadi logiknya apa? Jibril tersalah memberikan wahyu, Masya Allah. Mereka berujar bahwa Jibril itu adalah makhluk. Apabila makhluk berarti ada kelemahan. Nah, Jibril ada kelemahannya. Apa kelemahannya? Tersalah memberikan wahyu. Itu kelemahan Jibril. Nah, itu dakwaan Syiah. Nah, bagaimana kita Ahlussunnah? Kita Ahlussunnah berpegang teguh bahwa Jibril tidak tersalah. Karena Jibril ini sifatnya malaikat. Di situ penting kita memahami tentang malaikat, tahu tak? Salah satu perkara penting kenapa kita perlu memahami malaikat muqarrabin. Nah, itu. Nah, kalau Walid tanya kau, Walid mau tanya siapa? Siapa yang mau jawab ini? Kalau aku tanya. Semua boleh jawab. Makcik-makcik kak, kakak-kakak kak, semua boleh jawab. Aku mau tengok tahu ke tidak tahu. Apa sifatnya malaikat? Yang disebut oleh Allah SWT di dalam Al-Quran. Jadi beriman dengan malaikat macam mana kita? Ya kan? Secara sederhana aku tanya itu. Beriman dengan malaikat macam mana? Sampai-sampai kita pun tidak jelas apa sifatnya malaikat. Sifatnya ghaib. Nah, itu tidak perlu dibincangkan. Tidak termasuk dalam isu kita. Sifatnya malaikat ini besar-besar sayapnya. Nah, itu tidak termasuk dalam perbincangan isu kita. Yang kita perbincangkan sekarang terkait dengan hal akidah. Bagi meletakkan bahawa malaikat tidak akan tersalah. Nah, apa sifatnya? Mimi kau kalah awal. Kalah ya? Ya, tidak bercanda apa sifatnya.
Tidak bercanggah itu pernyataan. Betul kan? Itu adalah pernyataan, bukan sifatnya. Sifatnya mesti datang dalam bentuk fakta. Dan fakta itu kita mesti ambil daripada Al-Quran. Kita tidak boleh ambil daripada lain. Al-Quran ataupun hadis Nabi SAW. Jelas ya? Pernyataannya malaikat tidak pernah... Ya betul. Tapi itu pernyataan. Nah, sifat yang disebut oleh Al-Quran adalah wa yaf'alu nama yu'marun. Itu sifatnya. Ya. Nah, tersebut dalam teks kita. Kalau kamu orang tulis tentang malaikat, sebab itu boleh suruh buat. Tugasan itu kasih selesai. Jangan direngkas-rengkaskan. Salin saja. Kurang-kurangnya kau salin, kau ingat. Nah, itu sebabnya. Nah, kamu orang ni kadang-kadang menderhakai guru. Mau alim macam mana derhaka guru? Suruh buat kerja tidak buat. Pusing-pusing lagi. Rengkas-rengkas lagi. Dan lain-lain. Itulah. Nah, sifat utamanya malaikat itu wa yaf'alun ma yu'marun. Mereka melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah saja. Itu sifatnya malaikat. Paham enggak? Allah perintah saja mereka lakukan. Jika tidak diperintah, mereka pun tidak melakukan. Itu sifat utamanya malaikat. Jadi paham anak-anakku sekaliannya. Nah, nanti apabila bertembung dengan hal-hal seperti ini, nah kita tidak ragu lagi untuk memahami malaikat. Mana mungkin malaikat itu tersalah? Kenapa? Karena mereka cuma melakukan apa yang diperintahkan. Betul? Nah itu. Nah, jika kita tidak bertahqiqkan malaikat itu dengan sifatnya itu tadi, nah kita pun mungkin ragu. Oh ya betul juga kan? Malaikat pun makhluk. Nah, makhluk itu ada kelemahan. Nah, mungkin malaikat Jibril pun kelemahannya adalah inilah bentuk-bentuk bagaimana kelompok Syiah meragukan. Paham enggak? Bagaimana kelompok-kelompok Syiah ini mewujudkan keraguan di dalam umat. Nah, mereka berdiri teguh dengan malaikat makhluk seperti kita. Ada kelemahannya. Justru dia lemah. Lemahnya lupa bahawa wahyu itu sepatutnya kepada Ali. Dia tersilap dia kasih Muhammad. Ya kan? Mereka berhujah begitu. Jadi kerana kita tidak tahqiq, akidah kita tidak tahqiq dengan malaikat antara lain. Nah, itu terjadi. Ikut saja. Apalagi jahil, ya kan? Nah. Okey, jadi boleh sebut. Nanti perhatikannya. Nah, sebab itu boleh suruh baca, kasih ingat, kasih teguh pegangan kita. Chapter 2 itu, buat tugasan itu. Nah, ada di sana semuanya. Okey. Nah, jadi pertama kita menafikannya, Ahli Sunnah menafikan Nabi itu adalah Sayyidina Ali. Bukan, Nabi kita, Nabi adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, dalam takwil Syiah Rafdhiyah mengatakan Jibril tersalah membawa wahyu. Nah, kita menafikan, Pak. Tidak mungkin malaikat Jibril itu tersalah. Kenapa? Nah, kita berpegang dengan sifatnya malaikat itu wa yaf'alu nama yu'marun. Mereka menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah saja. Maka i'tiqad yang demikian itu, maka i'tiqad ai pegangan yang demikian itu, yang tersebut, yang kita sebutkan sudah, yaitu pegangan Syiah itu. Kufur dengan makna yang kita sebutkan tadi sama saja. Boleh menyebabkan jadi kafir, boleh menyebabkan batal iman dan Islam, boleh menyebabkan jadi murtad. Nah, itu istilah fiqh. Ya. Kenapa? Karena firman Allah SWT didatangkan dalil. Ya. Dalil ini ada surah Al-Imran ayat 144. Wa ma Muhammadun illa rasul. Tiada jua Muhammad itu melainkan nabi pesuruh Allah. Ayat ini secara putus menyebutkan bahawa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam itu adalah nabi, adalah rasul Allah Subhanahu wa taala mu'tamad. Nah, tidak boleh lagi ya dikaitkan dengan siapa-siapa pun. Bahkan dia adalah nabi terakhir, tidak ada nabi lagi selepas dia. Nah, tidak boleh dikaitkan dengan siapa-siapa pun tentang kenabian ini melainkan beliau. Nah, ini berarti Syiah menyalahi Al-Quran. Ya. Syiah menyalahi Al-Quran. Syiah menyeleweng daripada Al-Quran. Jelas ya? Nah, kemudian Syiah mendakwakan. Nanti kita jumpa lagi hujah.
Syiah mendakwakan Quran yang didakwakan oleh ahli sunnah wal jamaah itu tidak betul. Nah, Syiah mendakwakan itu. Mereka mempunyai Quran mereka tersendiri yang jumlahnya lebih daripada 10.000 ayat. Kan dalam ijtihad ahli sunnah wal jamaah, ya, sama ada 6.666 ayat ataupun 6.424 ayat ataupun 6.242 ayat. Itu khilaf di kalangan ahli sunnah wal jamaah. Nah, adapun Quran Syiah mereka mengatakan lebih daripada 10.000 ayat. Nah, mereka mendakwakan begitu. Nah, Walid pun tercari-cari dari dulu sampai sekarang tidak berjumpa apa Quran Syiah, tapi menurut mereka ada. Ya kan? Menurut mereka ada, menurut pemuka-pemuka Syiah memang ada Al-Quran yang dakwaan mereka asli, yang asal, yang sebenarnya lebih daripada 10.000 ayat berbanding Quran yang dipakai oleh ahli sunnah wal jamaah. Itu dakwaan mereka, ya, dakwaan mereka. Okey, kemudian kata musannif dan setengah mereka itu semaqal wallahu a'lam. Nah, ini kita bercakap tentang Syiah. Nanti kita bercakap tentang lebih halus daripada Syiah. Syiah itu kasar, ya, langsung tidak langsung kasar. Dakwaannya begitu, dakwaannya begini, itu kasar. Tapi bila sampai nanti yang lain-lain, nah itu lebih halus. Tidak sedar langsung, ya, kita tidak sedar bahawa akidah mereka ada di dalam menjadi bahagian daripada pegangan kita. Nah, itu lebih berbahaya. Ya kan? Nanti kita teliti bagaimana akidah Qadariyah ada dalam kita, Jabariyah ada dalam kita, Mu'tazilah ada dalam kita. Ya kan? Mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat kepada kita mengkaji, meneliti ilmu ini, di samping kita pun mendapat ilmu. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kata musannif, ada soalan kah? Nah, sebab itu Walid pertegaskan dari awal, ya, sungguh-sungguh untuk memahami, kerana tugas kita nanti untuk menyampaikan kepada orang lain. Jadi kita mau sampaikan apa yang kita faham, jangan kita menyampaikan apa yang kita tidak faham. Nanti kita pun bela saja mau sampaikan apa. Lina, nah sungguh-sungguh. Walaupun kamu orang lihat pengajian kita sikit saja, tetapi hakikatnya sungguh-sungguh, tahukah? Walid lebih banyak memberi ruang kepada kaum orang kaji, teliti. Macam itu. Kalau ikut Walid mau baca kitab, Walid boleh baca 17 kitab, 15 kitab, 10 kitab sehari pun tidak ada hal. Tapi nanti kamu orang pening saja buat apa? Ikut tertibnya. Okey? Nah, sampai peringkat kajian kitab nanti, yang kitab-kitab biasa-biasa yang kamu orang tengok, kita tanggut. Walid baca sekali lalu saja. Kamu orang boleh capture sudah, boleh tangkap sudah. Faham kah? Begitu. Sekarang pun dalam pengajian banyak sudah kamu orang boleh tangkap. Kamu orang sendiri nampak kan? Cakap tentang ini tu boleh capture sudah. Cakap tentang ini boleh tangkap. Jadi kamu orang sudah ada pengetahuan, sudah ada alat untuk digunakan dalam menanggap ilmu. Begitu bacara Walid. Belum tentu semua orang ada alat ini. Faham, Lina? Ini ketika kamu orang ada alat dan sempurna sudah alat itu, baru Walid akan datang kepada tahap-tahap yang wajar dan sesuai, ya. Jadi Walid membentuk kamu orang daripada awal, daripada zero to hero, kata orang sekarang. Istilah itu digunakan untuk geng-geng mau jadi jutawan, mau kaya. Menjerit-jerit dia, jutawan. Nah, Walid tidak menjerit itu. Kita mau jadi insan, kan? Itu saja. Nah, ada soalan Atul? Tiada. Kau ada soalan Nina? Tiada. Mimi? Kau ada soalan Mizi? Tiada. Jul? Kau ada rantau? Tiada juga. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.